Ginu, ikang minutus kekami, mamatawad king metung at metung, bayu kami lumapit king altar mu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, king krus, ikang menyawad kapatawaran para karing makasalanan. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ikang mitutugtug king Espiritu para king pangapatawad ding kasalanan. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, dala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ing pamangiling mi king Kuaresma, saupan na ke sanang magbayu at magsadya para king pamagmasusi mi king kamatayan at pangasubli nang mebie Kristo, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru nang Ezekiel. Nung tuknang yang darapat pamikasala ing e mayap a tau, at pamintuan na la ring kautusan ku, nung daraptan na ing matulid at ing mayap, e ya mate. Siguradu yang mie. Mipatawaran la ring sabla nang kasalanan, at e ya mate uling depat na ing matulid. Potagalang isipan mu king tutula ku neng akakit keng mamamate ing taung e mayap, nganang kukutang ning Ginung Dios. Ali ku, mas buri keng akit sumisi at mabie. Nung tuknang yang darapat mayap ing taung matulid, at pagkumpisan nang daptan ing sablang e mayap, ing makasumaming bage a pamanyaptan da ring taung e mayap, manatili yang mabibie? Ali ya, makalingwan na ing nanuman karing mayap a depat na. Mate ya uli na ning ala yang katapatan at uli da ring kasalanan na. Dapot sasabian yu, e makatuliran ing daraptan na ning Ginung Dios. Makiramdam kayu kanaku, ikayung Israelita. Isipan yu king ing paralan na ning daraptan ku e matulid? Ing kekayung paralan ya ing e matulid. Potang tuknang yang darapat mayap ing taung matulid, at magumpisa yang dapat e mayap, at kaybat mate ya, mate ya uli na ning e mayap a depat na. Potang tuknang yang darapat pamikasala ing taung e mayap, at daptan na ing matulid at mayap, iligtas na ing bie na. Akilala na ing daraptan na, at tuknang yang darapat pamikasala, inya e ya mate, manatili yang mabibie. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Nung tatandanan mu la, O Ginu, ring kekeng kasalanan, ninu ing e miatulan? Nung tatandanan mu la, O Ginu, ring kekeng kasalanan, ninu ing e miatulan? Manibat king kalalaman, mamaus ku keka, O Ginu. Pakiramdaman me ing aus ku, at ing pamanyawad ku king saup mu. Nung tatandanan mu la mu, O Ginu, ring kekeng kasalanan, ninu ing e miatulan? Nung tatandanan mu la mu ring kekeng kasalanan, ninu ing e miatulan? Dapot ika, patawaran mu kami, nung inya kailangan da kang pamintuan. Nung tatandanan mu la mu, O Ginu, ring kekeng kasalanan, ninu ing e miatulan? Sabik kung manaya king Ginu, uling panaligan ku itang pengaku mu. Panayan ke ing Ginu, maigit pa king pamanayan ning bante king panyatang ning abak. Nung tatandanan ku la mu, O Ginu, ing kekeng kasagsanan, ninu ing e miyatulan? Israel, manalig ka king Ginu, ing lugud na alang kupas at parati yang makasadyang magligtas. Iligtas ne ing Israel a balen na king sabla nang pamikasala. Nung tatandanan mu la mu, O Ginu, ring kekeng kasalanan, ninu ing e miyatulan? Ligaya't kapurian keka, Kristong Jesus a Ginu mi. Ligaya't kapurian keka, Kristong Jesus a Ginu mi. E ku matulang akit keng mate ing metung a makasalanan, ngana ning Ginu. Mas buri ke pang akit tuknang king pamikasala na at mie. Ligaya't kapurian keka, Kristong Jesus a Ginu mi. Ligaya't kapurian keka, Kristong Jesus a Ginu mi. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka mu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Sasabian ku kekayu, nung e la igitan ding talaturu ning kautusan at ding Pariseo king pamanupad king kaburian ning Dios, e kayu milub king kayarian ning banua. Dimdam yu king kanitang minuna, mituru karing tau, e ka makamate. Ing ninumang makamate, mikapakibatan ya king arapan ning husgadu. Dapot ngeni sasabian ku kekayu, ninuman ing mimua king kapatad na, mikapakibatan ya king arapan ning husgadu. Ing ninumang maninsultu king kapatad na, mikapakibatan ya arapan ning Sanedrin. At ninuman ing sumabi king kapatad na, ala kang isip, miyugse ya king api ning impyerno. Uli na niti, nung atin kang yayain king Dios, at aganaka mu king atin yang samang lub keka ing kapatad mu, lakwan mu ing kekang yayain king arap ning altar, at munta ka pa mung makikasundu king kekang kapatad. Kanita na ka magbalik at main king Dios. Nung ating mandalum keka, makipagsalese ka king mandalum kabang ating panaun, bayu na ka iyarap king husgadu. Nung ali, intriga na ka king hukum at ibie na ka ning hukum karing pulis, at ikulung da ka ring pulis king sukulan. Sasabian ku keka, karin ka manatili anggang e ka makabayad king katataulian a sentimo. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Sa mga nagse-cellphone po sa inyo, silent nyo. Di na po nasanay ang aking cellphone na nag-iingay kasi lagi na lang naka-silent. Ano, pero ang napapansin ko po kasi mayroong vibration. Parang ang madalas mag-upgrade. Na, kailan lang nag-upgrade, nag-upgrade na naman. Na, alam niyo po yung mga ganang gadgets, no? Kahit mga senior tayo, no? May nag-upgrade sila. Yung, hindi ko alam kung yung pinakapuso ba ng kanilang motor o makina ang nag-upgrade nun, no? Ganyan yung mga cellphone natin, no? Kaya for a certain point, kung minsan kailangan mo nang palitan kasi hanggang dun na lang, hindi na makaagapay. Merong hangganan ng kanilang Siguro, may maximum capacity lamang. Kaya magche-change para may bago na naman. Pero lagi, merong nag-a-upgrade yan. Alam niyo po, ang panahon ng Kuaresma, yan ang panawagan ng simbahan, yan ang imbitasyon ng Panginoon. Hindi lang dapat cellphone ang nag-a-upgrade. Tayo rin dapat mag-upgrade. Ang ibang tawag o termino sa pag-upgrade, ginagamit natin eh, level up. Kailangan mag-level up tayong lahat. Kaya ang ebanghelyo po natin ngayon, ito, para sinasabi ng Panginoon, kung ang standard nyo, eh, hanggang sa mga Pariseo lamang, no? Hanggang sa mga Pariseo at yung mga matatanda, sabi niya, "Ha, hindi kayo papasa. No, kailangan mag-level up pa kayo. Dahil kung dati, ang kautusan ay huwag kang papatay, hindi kayo dapat makontento lang doon na hindi kayo pumapatay. Kailangan suriin ang sarili. Hindi ka nga nakakapatay, pero ang bunganga mo ay nakakapatay. Ang sakit ng iyong pananalita ay mas matindi pa sa pinagsasaksak, no? Ang ganyan, no? Kaya dito, ayan, hindi sapat yung, "Hindi naman ako pumatay, ayan, hindi naman ako nagnakaw." Para sabihin ng Panginoon dito, "Mag-level up ka naman, minimum lang yan sa hiningi sa'yo. Kailangan dagdagan mo pa ang kabutihan sa iyong buhay, no? Dagdagan mo pa ang pang-unawa sa iyong buhay, no? Itaas mo pang antas at level ng iyong pagkatao, no? Hindi ka lang hanggang diyan. Pwede ka pang sumulong, no? Umunlad." Dito po sa first reading, eh, yun daw magsisisi, gagawa ng kautusan ng Panginoon, maliligtas. No, pero yung mga dating mabubuti, ngayon baluktot ang ginagawa, sila'y mapaparusahan, no? Ibig sabihin lang ng Panginoon, hindi dapat paurong, kundi pasulong pa rin ang buhay, no? Hindi downgrade. Hindi ka magda-downgrade, mag-a-upgrade. Na, at yan po ang suriin natin sa ating sarili. Kaya mayroong isang kantang Tagalog pag mga Kuaresma, "Saan kami tutungo, kaming makasalanan?" Yan po, maganda po yan, no? Parang magandang tanong. Saan ba patungo ang buhay natin? Kung minsan ang inisip po natin, ang buhay natin ay parang cycle. Paikot-ikot lamang, paulit-ulit lamang. Parang minsan nasa itaas, minsan nasa baba. Pero ang ibig lang cycle, eh, paulit-ulit lang. Hanggang doon ka lang. Yun lang ang rilis ng iyong buhay. No, gagawa ng konting mabuti, tapos magiging masama na naman, bubuti, masasama. Parang ganun lang cycle. Pero ang sinasabi ng Panginoon, hindi ganun ang buhay. Hindi cycle, kundi pasulong. Pasulong siya. No, hindi pabalik-balik. No? Kaya dito, itong sinabi ng Panginoon, ekspresyon ng pasulong, hindi paurong at hindi paulit-ulit. No? Kaya dapat ganyan ang buhay natin. No? Kumustahin ang ating sarili. Naging mas mabait ba ako kaysa kahapon o kaya last week? O naging lalo akong masungit? Mas naging templado ba ang aking emosyon? O lalo akong naging mas buwisit? No? Parang ganyan. Maganda pong pagsusuri yan kasi doon natin masusukat kung nagle-level up tayo, nag-a-upgrade o nagda-downgrade. At ito po nga pong, ito pong Kuaresma, itong panawagan sa atin lahat. Huwag tayong makontento sa kung hanggang saan lang tayo ngayon. Dapat sa tulong at biyaya ng Panginoon, mag-upgrade at mag-level up pa rin ang ating pagkatao, ang kalidad ng ating pag-uugali, ang kalidad ng ating pananampalataya. Huwag natin tularan yung isang nakapiit na ngayon sa Hague, Hague yata, Hague, na ganito na ako eh, na parang tinanim na sa sarili niya, hanggang dun na lang. Hindi pwedeng ganon. No, kung ang mga bagay-bagay ay pwedeng ayusin, pagandahin lalo, kung yung mga cellphone, mga gadgets, pwedeng mag-upgrade, lalong tayo bilang tao, sa biyaya ng Panginoon, pwede tayong mag-upgrade, mag-level up sa ating kabutihan, sa ating pagmamahal, sa ating kagandahang loob. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa Panginoon ang kahilingan natin, tayong lahat na inaakay ng Panginoon tungo sa pagningning ng ating buhay sa kabutihan at kagandahang loob. Sa bawat dalangin, sabihin natin, "Ginu, ituru mu keng makikasundu karing anggang tau." Ginu, ituru mu keng makikasundu karing anggang tau. Para karing sablang iglesia at kapulungan Kristiano, ituknang da sana ing karelang pamisagsagan at mikasundu lang miyabe-yabe king lugud nang Kristo. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng makikasundu karing anggang tau. Para karing pamuntuk king politika, kapilan man sana, e ra no umpisan ding gera, pauli na ning sangkan a puru pampolitika, nune magkapilit lang apikasundu ro ring bansang migigera. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng makikasundu karing anggang tau. Para karing misasakitan, pauli ring kasalanan ding aliwa, pakisanmetung da sana ing karelang kasakitan king kasakitan nang Kristo, a mete para karing sablang palpikasala. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng makikasundu karing anggang tau. Para kekatang ngan, kapilan man sana, e ta maging ipokrita, nune makikasundu tamu karing kapara tang tau, bayu ta simba. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng makikasundu karing anggang tau. Ngeni aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Ibpa ming atsu banua, apakit mi sana ing lugud mi keka, kapamilatan ning pamaglugud mi karing kapara ming tau. Potang makagawa keng kamalian, ibie mu sana kekaming grasyang makapakipagkasundu king metung at metung, king lugud nang Jesucristong kekang Anak at Ginu mi. Amen. O Dios ko, Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapuri at ikaligaya ning kayang lagyu, king kekatamu ikasaplala at mabiug nang banal a kapulungan. O Ibpa ming miglalang, maging malapit ka sa king kekaming balayan. Tanggapan mu ring kekeng panalangin at ain, at busan mung makapagbalik ke keka, kambe ring kabilugan ming pusu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka anti murin. Itas yu la reng pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid, sukat at makakabus, ing purian at pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Balang banua, babie me kekami iting masayang panaun, a nung nu mi pagsadyan ing pamagmasusi king pamailasa, kamatayan at pamanyubli nang mebie, kambe ring mibayung pusu at kaisipan. Ibpa, ipagkalub me kekami ing espiritu ning malugud a kagalangan keka, at ing kusang lub a pamanyuyu karing kapara ming tau. Kabang gaganakan mi la ring maulang mepalyari, a minye bayung bie kekami kapamilatan nang Kristo, migaganap kilub mi ing larawan ning kekang Anak. Uli na nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya alang tuknang, ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana, Hosana, Hosana king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang, ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, Hosana king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli na nita, ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami gawan na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa kanitang beng mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailasa at kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne at dinwang iti karing disipulu na, ngana, kunan ye iti kayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri. Dinwang ne iti karing disipulu na, ngana, kunan ye iti kayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. At ang kakanan mi ya, iting tinape, at ang miminum kami kaniting kalis, kekang kamatayan, kekami yang papasyag, angga na king datang ka king kekang ligaya. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at ing pangasubli nang mebie. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud. Kambe nang Leo, ing Papa mi, at i Florentino, ing Obispu mi, ding sablang pari at diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan. Gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kambe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ning Nuan a Apostol at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka. King kekaban ding panaun a apurian at apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal at ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tang mitmung kapanilingan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru ning Ginu kekatamu. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan at pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus ming Jesucristo. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Dios, Ibpa mi, Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Lain meng pamayapan at pisanmetungan agpang king kaburian mu. Ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Iti pung mikakapatad, masya tamung ipupugayang kapayapan. Kapayapan kekayu ngan, kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ing malugud at maganaka tamung Ginu, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, nyanuan tamung makasadyang tanggap kaya kaniting banal nang komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Magbalik na ka kanaku, e na ka tatakut pa kanaku, tanaman mu man katas durukula, duku na ka king aus ku keka. Malambat na kang panenayan, ume na ka me keni na, muli na ka. Biblasan mu pamangan mu, makasadya na, malaus ka king kayarian ning bayung bie. King ilang tairan da ka, king pusu mu magsalita ku, kabanalan, kapanayan at katuliran, paramdam ku at pakilala keka. Malambat na kang panenayan, ume na ka me keni na, muli na ka. Biblasan mu pamangan mu, makasadya na, malaus ka king kayarian ning bayung bie. Biblasan mu pamangan mu, makasadya na, malaus ka king kayarian ning bayung bie. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, ibayu mu ke sana kapamilatan dereting misteryo, pakayapan da ke sana ngeni at iatad king bie alang angga. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a lubus mayupaya, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Meyari ne ing kekatang kapagmasusyan, nyang meta na ngeni luguran at sayuan ning Dios at ing kapara tamung tau. Salamat king Dios. Dakal pung salamat, mayap a oras, gandang araw, maraming salamat. Makiramdam kayu, ngeni na ing oras, ing oras a karapat-dapat. Ngeni na ing aldo ning kaligtasan, magbalik tana lub king Dios. Neng pung mag-anniversary.